un Fiat Idea Adventure de 1.6 16 válvulas. Esta pequeña camioneta la trajeron anoche empujada porque no encendía. Se le encontraron dos códigos que nos indica que el interruptor del clutch está dañado y la computadora. Aún así está encendiendo. Ya el carro ya encendió, solamente se le cambiaron bujías para hacer una prueba. Enciéndelo por favor. Y el carro se le oye este ruido. El ruido se incrementa en la parte de abajo. Se escucha mucha presión. Y mucha salida por el tapón del motor. Esto indica que podría estar roto los anillos, aunque hay otro tipo de problemas que también puede haber. Hay que hacerle una inspección para no errar en el diagnóstico. La válvula PCV puede influir en esos ruidos muchas veces o en esa fuga de presión.